havas kai bonan kai malbonan novaĵon. Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Do mi havas kai bonan kai malbonan novaĵon. Pasinsemajne mi ricevis mian duan vakcinon, do la sekvan tagon mi estis malsana. Do mi preskaŭ ne studis lingvojn, sed mi estas ege dankema ke mi ricevis la duan vakcinon. Kai hieraŭ ni veturis al la plaĝo, kaj mi preskaŭ ne studis lingvojn. Sed mi estas dankema ke mi estas ĉe la plaĝo. Do pasinsemajne mi ne studis lingvojn tro multe, sed mi ankoraŭ studis iomete. Do la problemo pri la hispana estas ke kelkfoje kiam mi serĉis en mia cerbo por la vortoj, mi nur povas trovi la esperantajn vortojn. Tio okazis kiam mi komencis lerni la jidan, sed post iom da tempo tio ne plu okazas, do mi esperas ke tio okazos pri la hispana. La alian tagon mi parolis kun instruisto, kaj mi ne memoras la frazon, sed je la fino mi diris la hispana. Kaj ŝi diris, kio? Kaj mi diris, ve, el hispana. Kaj ŝi diris, kio? Kaj mi tute ne povis memori la vorton por hispana en la hispana. Mi sentis min iomete stulta, sed ne gravas, mi ankoraŭ lernas. Kaj kompreneble ĉiutage mi studas la jidan kaj Esperanton, ĉar mi ne volas forgesi miajn aliajn lingvojn. Do nun mi parolos iomete en la hispana, do vi povas vidi kiel mi progresas. Hola, ¿qué tal? Estudié español esta semana. Estoy cansada. Me gusta el idioma porque el sonido es muy bonito, pero el idioma también es muy difícil. Quiero aprender mucho, pero me duele el cerebro. Puedo decir más que la semana pasada. No me gusta la palabra que, porque significa muchas cosas. Kion vi pensas? Mi povas diri pli, sed mi ankoraŭ parolas malrapide, kaj mi devas trovi la vortojn en mia menso. Ke ja estas malfacila vorto por mi, ĉar ĝi signifas multajn aferojn. Mi komprenas ke tio ankaŭ okazas en la angla, sed mi neniam lernis la anglan, mi nur parolas ĝin, do mi ne devis lukti pri tio, ĉu ne? Do, jen mia listo pri kion mi faris en la dua semajno. Unue mi pardonpetas, ĉar la sono de miaj kapaŭskultoj ne estas perfekta, sed kion fari? Kiel vi povas vidi, mi studis pli dum la unua semajno, sed ne gravas, mi faros pli bone sekvan semajnon. Mi devas diri tion al mi. Pasinsemajne mi uzis Duolingon multe, kaj mi ne scias, ĝi estas bona ilo, sed mi nur faris Duolingon ofte, ĉar mi ne havis multe da tempo, kaj Duolingo estas facila fari, ne gravas ĉu vi estas hejme aŭ ne. Mi ankaŭ studis miajn montrokartojn ofte, kaj tio estas grava por mi. Vi ĉiuj scias ke mi amas miajn montrokartojn. Sed la plej grava afero laŭ mi estas parolado kun instruistoj, kaj mi ne faris tion tiel ofte kiel mi volus. Do en la tria semajno mi volas paroli pli kun instruistoj. Kaj kiel vi povas vidi, mi ne spektis Harry Potter, sed mi spektis Peppa Pig, kaj tio estas pli proksima al mia nivelo. Do mi esperas ke vi ŝatis mian filmeton, mi esperas ke mi studos, ĉar mi estas ĉe la plaĝo. Ni vidos, mi studos, mi promesas. Do mi vidos vin baldaŭ, ĝis!